יעצט האלט מען דף ג' עמוד א', ר' נחמן אמר שמואל, צוויי דריי שורות פון אויבן, ר' נחמן אמר שמואל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' ספאנסער רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. so אונז האבן נעכטן געלערנט אין די משנה, א יחיד וואס א יחיד וואס האט געטון בהוראת בית דין, איינער אליינס ווייל בית דין האט אים געזאגט it's okay, איז פטור פון א קרבן חטאת, און דאס איז even though ס'איז נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור, בית דין גייט גארנישט ברענגען, קומט אויס there's no קרבן וואס גייט clean ען זיין עבירה. מיט דעם אלעם, היות ער האט געטון according צו הוראת בית דין איז ער פטור. ער ברענגט נישט קיין קרבן ווייל ער האט געטון וואס בית דין האט געהייסן, בית דין ברענגט נישט קיין קרבן ווייל ס'איז נישט געווען קיין רוב. האבן אונז געלערנט בשם ר' יהודה דער אמורא אז אונזער משנה איז א שיטת יחיד ר' יהודה די תנא. אבער ס'דא א שיטת חכמים וואס דינגן זיך אויף רבי יהודה, און זיי האלטן אז א יחיד בהוראת בית דין איז חייב א רעגולער קרבן חטאת אזוי ווי א רעגולער מענטש וואס טוט א עבירה by mistake. היינט האט מען זעהן שיטת ר' נחמן וואס האלט אויך ס'דא א מחלוקת מיט דעם אבער אנדערע נעמען און אנדערע מקורות צו די שאלה. מ'דארף נאר באדאנקען רבי מינדלס פאר קומען היינט ווייל מ'דארף צוטיילן די שיעור so it's very appropriate that he came in person today. so ר' נחמן אמר שמואל, ר' נחמן זאגט אין נאמען פון שמואל, זי, די שיטה וואס האלט אז א יחיד וואס האט געטון על פי בית דין איז פטור פון א חטאת, דברי ר' מאיר. אבל חכמים אומרים, די חכמים האלטן יחיד שעשה בהוראת בית דין איז חייב, גייט יא זיין חייב א חטאת. ס'איז מאי ר' מאיר און מאי רבנן, ווי זעהן מיר די מחלוקת צווישן ר' מאיר און רבנן? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. הורו ועשו, בית דין האט גע'פסק'נט by mistake און מ'האט געטון אזוי ווי זיי האבן גע'פסק'נט. ר' מאיר פוטר וחכמים מחייבין. נאר ווען מ'שטעלט זיך דא אפ און מ'פרעגט ווער איז הורו איז זיכער בית דין, ווער איז דער ועשו, ווער איז דער וואס האט געטון, ווער האט געטון based אויף די פסק, רעדט מען וועגן בית דין זיי האבן געטון א לשון רבים אדער רעדט מען וועגן א ציבור וואס האט געטון און דאס איז די לשון רבים. so מאן עשו, אילימא בית דין אז בית דין אליינס האט געאקט אויף זייער פסק, מאי טעמא דרבנן דמחייבי, פארוואס האלטן די רבנן אז מ'איז מחיוב דא א קרבן, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען אז הורו בית דין אז בית דין האט געפסקנט בטעות א mistake, ועשו בית דין, זיי האבן אליינס געאקט according צו זייער פסק, יכול יהיו חייבין זיי זאלן זיין חייב א פר העלם דבר של ציבור. תלמוד לומר הקהל ועשו. די מעשה, די אקט ווען סשטייט ועשו דארף זיין תלוי בקהל, והוראה תלויה בבית דין. אין other words, ווען ברענגט מען א פר העלם דבר של ציבור? ווען די קהל האט געאקט according צו די פסק פון בית דין. בית דין האט געפסקנט און די קהל האט געאקט. נישט אז בית דין איז דער וואס איז געווען די בעל עבירה. so קען מען נישט לערנען אז די ועשו פון די פריערדיגע ברייתא איז referring to בית דין, ווייל אויף אזא פאל שטייט אין די ברייתא וואלט מען נישט געדארפט ברענגען א פר העלם דבר של ציבור. אלא נאר וואס דען מיינט עס? הורו בית דין, בית דין האט געפסקנט, ועשו רוב הקהל, רוב עולם האט געטון according צו זייער פסק. אויב אזוי, מאי טעמא דר' מאיר דפוטר, פארוואס האט ר' מאיר דאס א רעגולער פר העלם דבר של ציבור, פארוואס זאל מען פטר'ן? now, פאר מען גייט ווייטער, אונז גיימיר זעהן אז ווען ס'שטייט יחיד שעשו בהוראת בית דין, מיינט נישט דווקא א single מענטש, יחיד, אזוי ווי א רעגולער יחיד, נאר ס'מיינט אפילו 49 percent פון כלל ישראל איז אויך דער יחיד לגבי דעם. די main ווארט איז, ס'איז נישט די רוב פון די ציבור. so די מיעוט הקהל און יחיד איז אותו דבר, ס'איז ממש די זעלבע זאך. אלא לאו נאר וואס דען, מ'רעדט דא וועגן הורו בית דין. בית דין האט גע'פסק'נט זייער הלכה, ועשו מיעוט הקהל א קליינע חלק פון כלל ישראל, 49 or less, האט געטון according צו זייער פסק, ובהא קמיפלגי דאס איז די מחלוקת התנאים. מר סבר ר' מאיר האט געהאלטן יחיד שעשו בהוראת בית דין איז פטור פון א חטאת אזוי ווי אונזער משנה, ס'איז נאר ווען ס'איז א רוב, און מר סבר די חכמים האבן געהאלטן יחיד שעשו בהוראת בית דין איז חייב, האבן א סברה אין די מחלוקת. זאגט די גמרא נע ס'מוז נישט זיין אז דאס איז די סברת המחלוקת, אמר רב פפא איז מעגליך דכולי עלמא סיי ר' מאיר סיי די חכמים האלטן יחיד שעשו בהוראת בית דין איז פטור אזוי ווי אונזער משנה. נאר וואס דען, וואס דען איז די מחלוקת? אלא, בית דין משלים לרוב ציבור קמיפלגי, מען רעדט דא אז ס'איז געווען א מיעוט פון די ציבור, or exactly half, האבן געטון אזוי ווי די פסק פון בית דין די wrong פסק, און מצרף מיט זיי איז מיטגעקומען די דיינים אליינס. נאר איינמאל די דיינים joined forces, יעצט איז שוין דא א רוב. איז די מחלוקת, מר סבר די חכמים האלטן בית דין משלים לרוב ציבור, אז בית דין could tip the scale ס'זאל ווערן א רוב, און ממילא גייט מען זיין חייב א פר העלם דבר של ציבור, און מר סבר ר' מאיר האט געהאלטן אין בית דין משלים לרוב ציבור, זיי קענען נישט זיין די וואס איז די מכריע אז ס'איז יעצט דא א רוב, און זיי דינגען זיך ארום, וואס? tip the scales, correct, so זיי קריגן זיך, מ'לערנט פון די פסוק. הקהל ועשו, די מעשה איז תלוי אין די קהל און נישט אין בית דין, איז ר' מאיר און חכמים קריגן זיך אריין ווי ווייט איז עס דער קהל ועשו, לויט די חכמים מיינט זיי אליינס האבן עס געטון, און טאמער בית דין אליינס האט עס געטון הייסט עס נישט, גיי איך נישט מחייב זיין א פר העלם דבר של ציבור, אבער טאמער זיי זענען א חלק פון די קהל, they could tip the scale, join forces מיט די רעסט פון כלל ישראל. ר' מאיר האלט איינמאל זיי זענען smart געווארן פון די עשיה אין די פסוק, they can't make the decision, they can't tip the scale. ואיבעית אימא נאך א וועג מסביר צו זיין די מחלוקת, הורו בית דין ועשו רוב הקהל, בית דין האט געפסקנט די רוב ציבור האט געטון according צו זיי, ומאן חכמים ווער די חכמים ר' שמעון היא דאס איז שיטת ר' שמעון. דאמר וואס ר' שמעון זאגט, ציבור מייתי ובית דין מייתי, סיי די עולם ברענגט א פר העלם דבר של ציבור, און סיי די בית דין ברענגט א separate פר העלם דבר של ציבור. יעצט ווען ר' מאיר זאגט אז עס איז פטור, מיינט אז די ציבור איז פטור. דווקא בית דין ברענגט די פר העלם דבר של ציבור און די ציבור איז off the hook. קומט אויס, וויפיל קיען גייט מען דארפן ברענגען ביי אזא פאל? לויט ר' מאיר נאר איינס, לויט די חכמים גייט זיין צוויי, איינס פאר בית דין און איינס פאר די ציבור. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט זאגן נאך א תירוץ, שבט שעשו כהוראת בית דינו, אז מען קוקט אריין אין פרשת שופטים, זאגט די פסוק שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך לשבטיך. זאגט רש"י, שצריכין למנות בית דין פאר יעדע שבט separately. איז יעצט די שאלה, אויב די עולם האט געטון according צו די, לאמיר עס רופן, די local בית דין, זיין local בית דין פון זיין שבט, וואס איז די הלכה? דארף מען ברענגען א פר העלם דבר של ציבור אדער נישט? ומאן חכמים רבי יהודה תניא, דאס האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה זאגט שבט שעשו בהוראת בית דינו פון זיין שבט, אותו שבט חייב, דארף דער שבט ברענגען א פר העלם דבר של ציבור. so ר' מאיר דינגט זיך אויף רבי יהודה און ער האלט אז די פר העלם דבר איז exclusive נאר פאר די בית דין הגדול שבירושלים, דער איז no local פר העלם דבר של ציבור. וואס? בית דין הגדול איז די supreme court אין ירושלים, יא, אין לשכת הגזית. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט אלס זאגן נאך א תירוץ, כגון שחטאו ששה ורובו של קהל. אדער ס'איז געווען זעקס שבטים, they equal די majority פון די עולם, או שבעה, זיבן שבטים, אף על פי שאינו רובו של קהל, אז ס'איז נישט די רוב. so היינטיגע צייטן וואלט מען עס געזאגט, די חילוק צווישן electoral votes און די popular vote. right? דאס איז די רוב שבטים, רוב states לאמיר עס רופן, אבער א קלענערע צאל. יעדע איינער איז א רוב מצד עצמו אבער נישט מצד די צווייטע וועג. so ר' מאיר האלט, רוב דארף זיין מיט אלע פרטים מיט אלע פיטשיווקעס, סיי רוב שבטים סיי רוב ציבור, סיי די popular vote סיי די electoral vote. און אויב אזוי, טאמער ס'האט נאר איינער פון זיי, דארף מען נישט ברענגען קיין פר העלם. רבי שמעון בן אלעזר האלט, היות ס'איז רוב מיט either one פון זיי, הייסט עס שוין א רוב. ומתניתין מאן, ווי וועמען גייט אונזער משנה די חכמים פון די ברייתא? ווי וועלכע תנא גייט די חכמים פון די ברייתא? רבי שמעון בן אלעזר, דאס גייט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר משמו אין נאמען פון רבי מאיר, און ביידע דינגען זיך אין רבי מאיר אליינס. וואס זיי זענען חטאו ששה, זעקס שבטים האבן געזינדיגט, און זיי זענען אויך והן רובו של קהל, או שבעה, אף על פי שאינו רובו של קהל, איז חייבין זענען זיי חייב די פר העלם דבר של ציבור. האבן מיר פינף מהלכים מסביר צו זיין די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים וואס שטייט אין די ברייתא. די ערשטע איז געווען ר' נחמן אז זיי קריגן זיך אריין אין א יחיד וואס האט געטון אזוי ווי הוראת בית דין, איין מהלך, דאס איז די מחלוקת אויב מען איז מחייב א פר העלם, און פיר מהלכים פון רב פפא. א', צו בית דין קען משלים זיין tip the scale אדער נישט. ב', האבן מיר חוץ פון די פר העלם וואס בית דין ברענגט, האבן מיר קהל דארף ברענגען א separate פר. די דריטע וועג, אויב חוץ פון די פר העלם וואס בית דין ברענגט, האבן די קהל דארף ברענגען נאך א פר, יא, די דריטע וועג איז א שבט וואס האט געטון according צו זיין בית דין, so if that qualifies, if that justifies א פר העלם דבר של ציבור. די פיפטע, די פיפטע וואס איז אויך די פערדע וועג פון רב פפא, איז אויב ס'איז געווען זעקס שבטים מיט רוב מענטשן, אדער זיבן שבטים און א מיעוט מענטשן, טאמער דאס הייסט די רוב און מ'דארף שוין ברענגען א קרבן אויף דעם. בכלל אן אן exact split וואס איז די. יא אבער באלד ווארט מען איינער שטארבט מען באלד זען די גמרא וואס וועט זיין דאס דאס type of issue. שישו שבטים. קען זיין fifty fifty. יא. realistically עס זאל געשען פונקטליך you know די exact number אבער יא ווען מען וואלט געגאנגען נאר צו actual facts וואלט מסתמא געווען א פערטל די size פון די גמרא. מען שמועסט אויס די גמרא אסאך מער. אדער למשל if we would say that we just go by the count of שבטים, נישט אויף מענטשן, then it's very. Then you have a problem, דעמאלטס איז זייער מעגליך ס'זאל זיין, דאס איז די שישו. זעקס שבטים. יא אבער א גאנצע שבט איז די זעלבע זאך. יא, טאמער די local בית דין זאגט אונז גייען מיר מיט די פסק פון בית דין, פון די גרויסע בית דין ירושלים. די רבי קלאפט אויס בית מדרש ביי אונז אין בית מדרש. וואס? יא. okay, so who qualifies to be part פון די חשבון פון רוב הקהל to justify די פר העלם דבר של ציבור? אמר רב אסי, איבעיא להו, ווען מען רעדט וועגן א קרבן אויף די mistaken פסק, ווער קען qualify ען? דא אידן אין Japan qualify? How about אמעריקע? חוץ פון אמעריקע, how about מאנסי? Does that qualify? Jewland, does that qualify? וואס אלץ qualify ט פאר דעם? איז הלוך אחר רוב, וואס? הלוך אחר רוב יושבי ארץ ישראל, ס'גייט נאר לגבי חוץ, נאר לגבי ארץ ישראל, חוץ לארץ doesn't qualify פאר דעם. So לאמיר imagine ען, איך ווייס, לאמיר זאגן גלייך נאך די חורבן אין, ס'דארף רעדן אויך אז לשכת הגזית was active at that time, ס'דא פונקטליך א מנין אידן, די גאנץ כלל ישראל וואוינט אין חוץ לארץ, זעקס אידן גייען מכריע זיין טאמער מ'דארף ברענגען א פר העלם דבר של ציבור, ס'הייסט רוב הקהל. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לגבי די חנוכת בית המקדש ווען שלמה המלך איז געקומען באנייען די בית המקדש איז געווען דעמאלס ח' תשרי, ויעש שלמה בעת ההיא את החג, מ'האט celebrated זייער שטארק די יום טוב, מ'האט באנייט די בית המקדש, וכל ישראל עמו, קהל גדול, ווי זענען די אידן געווען? מלבוא חמת עד נחל מצרים, basically די boundaries פון ארץ ישראל, לפני ה' אלקינו שבעת ימים ושבעת ימים, סך הכל ארבעה עשר יום. In other words, ס'איז געווען די איינציגסטע מאל וואס מ'האט נישט געפאסט יום כיפור דעמאלס, ס'איז געווען די אייבערשטער האט מוחל געווען, די חגיגות האבן זיך אנגעהויבן ח' תשרי, ס'איז געגאנגען ביז ערב סוכות, נאכדעם איז געווען די ז' ימי החג אין א total of fourteen days. So מועד קטן לערנט מען ארויס פון דא, היות די פסוק צעטיילט די celebrations, זיבן טעג פון יום טוב פאר די בית המקדש, זיבן טעג פון יום טוב, זעהן מיר אז אין מערבין שמחה בשמחה, און פאר דעם איינע פון די סיבות, ס'דא נאך סיבות, אבער איינע פון די סיבות פארוואס מען מאכט נישט חתונה אויף יום טוב אליינס אויף חול המועד, ס'דא נאך טעמים כדי מען זאל נישט זיין בטל, מען זאל נישט ווארטן פאר חול המועד, אלע halls זאלן זיין booked, ס'וועט זיין א פראבלעם, so אבער דאס איז איינע פון די מהלכים וואס מען לערנט ארויס פון די פסוקים. פאר דעם ליינט מען קרבנות די טאג פאר יום כיפור, אלס א זכר צו שלמה המלך, צו די באנייען. אונז האמיר אונזער בוקי, אונזער Wikipedia, local Wikipedia, we'll call it מינצלספידיע. איך קוק אריין, איך קוק נישט אזויפיל נייעס אויס, but מינצלספידיע, ווייסט שוין, דארפסט קומען מער אפט, you can't just skip dates on us. איך זאג, איך זאג נישט, איך זאג נישט פון זיך אליינס אז דו זאלסט skip ן, זאלסט נישט skip ן, זאגט מען בשם די גאנצע ציבור. דאן זאגט די גמרא מעכטיג, כתיב, לאמיר זען, שטייט אין פסוק וכל ישראל עמו קהל גדול. וואס פעלט אויס צו וויסן exactly ווי מ'האט געפארקט די cars, מלבוא חמת עד נחל מצרים למה לי, who cares ווי מ'האט געפארקט, גאנץ כלל ישראל, שמע מינה זעהסטו פון דא אז דווקא די וואס זענען אין די boundaries, הני הוא דאיקרי קהל, דווקא די אידן וואס וואוינען אין ארץ ישראל זיי זענען considered קהל, אבל הנך די וואס זענען אינדרויסן פון ארץ ישראל, לא איקרי הייסט לא איקרי קהל הייסט נישט considered א קהל. קומט פון דא אויס א קהל מיינט דווקא אין ארץ ישראל. So let me ask you, אויב גיימער אויב אזוי יעדע מאל ס'שטייט קהל אין די תורה מיינט עס דווקא אין ארץ ישראל? ווען די פסוק זאגט לא יבוא עמוני בקהל השם אין ארץ ישראל אין חוץ לארץ לא יבוא ממזר בקהל השם אין ארץ ישראל אין אמעריקע איז נישט קיין פראבלעם? א נייע זאך? So די ראשונים זאגן היות ביי די זאכן שטייט קהל השם, קהל השם מיינט anybody וואס טוט מצוות השם, א ערליכע איד that's across across the country די גאנצע וועלט, קהל גריידע, נאר קהל אן השם, דא איז דא די שאלה צו ס'מיינט דווקא ארץ ישראל, נאר חוץ פון דעם איז אויך דא א חילוק, לגבי א טעות נוראה איז דא א קפידה ס'זאל זיין דווקא די קהל פון ארץ ישראל, פארוואס? די דין פון די mistake די פעם דבר של ציבור איז דווקא אין ארץ ישראל, פארוואס? ווייל ס'איז דא די אווירה דארץ ישראל וואס איז מחכים. ס'געט צו, דווקא אויף זיי איז דא די קפידה, you have the help, די support פון די אווירה דארץ ישראל, האסטו געדארפט וויסן וואס איז די ריכטיגע פסק, מה שאין כן די חוץ לארץ, די אווירה דארץ איז, די חוץ לארץ איז מטפש, ממילא קען מען נישט האבן קיין טענות, האט מען נישט דער loophole. נאך דער סאטמאר רב זכרונו לברכה איז אמאל געקומען צום חזון איש, אזוי אנהייב אנהייב, האט אים חזון איש געפרעגט א קשיא, אין ירושלמי, ווען מ'רעדט וועגן די ארבעה בנים, שכנגדם דברה תורה, מ'זאגט אין די הגדה, שטייט אחד חכם אחד רשע, אחד טיפש, ואחד שאינו יודע לשאול, פארוואס אין די בבלי איז עס א תם? וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? אויפן פלאץ האט סאטמאר רב געענטפערט, היות אין ארץ ישראל איז דא אווירא דארץ ישראל איז מחכים, אויב איז ער נאך אלץ האט נישט קיין שכל, מוז ער זיין א טיפש, נישט גענוג א תם, א תם וואלט נאך געווארן א חכם פון דעם, אבער חוץ לארץ נעבעך איז א תם איז א תם, there's nothing you can do, דער חזון איש האט זייער הנאה געהאט, האט עס איבערגעזאגט צו נאך מענטשן וואס זענען געקומען, ממילא he really enjoyed the wit, ער האט זייער שטארק הנאה געהאט דערפון. מען רעדט וועגן קהל, אבער האט ר' דוד שמואל נאכגעזאגט א אינטערעסאנטע שאלה, מען האט געפרעגט ר' חזקאל ראטה זכרונו לברכה, א מלמד וואס לערנט גאנץ פרי מיט די תלמידים, יעדן טאג, און ממילא דארף ער אויפשטיין פארטאגס צו דאווענען, איין טאג כאפט ער זיך אויף און ס'איז שפעט, האט יעצט א choice, אדער גייט ער לערנען מיט די תלמידים, אדער גייט ער דאווענען ביחידות נאכן לערנען, וואס איז וואס איז וויכטיגער, איז תורה דרבים וויכטיגער versus דאווענען בציבור, האט ער אים געזאגט אז לימוד התורה דרבים איז זיכער וויכטיגער. גיי דאווען ביחידות. האט אים געפרעגט וואס הייסט א רבים? What quantifies, וואס qualifies א רבים? וויפיל מענטשן הייסט א רבים? האט ער געזאגט א מגיד שיעור מיט צוויי מענטשן וואס הערן צו, עס הייסט סך הכל דריי מענטשן איז שוין considered א רבים. Now רבי חזקאל איז שוין נישטא אבער יעצט דארף מען פרעגן די שאלה וואס איז מיט Zoom? Does Zoom qualify for that? אפשר ווייל ס' qualify ט נישט פאר מנין די Zoom, even though חבד האט געדאווענט during COVID האבן זיי יא געדאווענט אויף Zoom, I don't know, anyway. אונז האבן מנין. Okay, יעדער איינער זאל פסק'נען אזוי ווי זיי פילן ס'איז נוגע פאר זיי. און שוין, דער וואס דארף אנקומען צו פארשידענע קהילות זאל פרעגן זיין רבי און זאל אים זאגן, און שוין. צו א tape recorder, יא. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא, דאס איז א דבר פשוט אז מרובין ונתמעטו, אויב די וואס האבן געטון די שמועס וואס האבן פריער געהאט, די מרובין שנתמעטו, ס'איז בשעת זיי האבן געטון די עבירה, די wrong פסק, זענען זיי געווען רוב כלל ישראל, און eventually זענען זיי געווארן ווייניגער, ס'איז נפטר געווארן אפאר מענטשן, so די קרבן איז געווארן מחיוב, און suddenly איז געקומען א עונש, כ'ווייס מ'קען טראכטן אין די מדבר ווען די אידן זענען אריינגעגאנגען אין די גריבער און זענען געשטארבן תשעה באב, איז מסתמא געווען א significant amount וואס זענען געשטארבן פלוצלינג. איז היינו פלוגתא דרבי שמעון ורבנן ס'איז ממש די מחלוקת פון רבי שמעון און די רבנן. און מיר זעהן ווייטער דף י' עמוד א' איז דא א מחלוקת רבי שמעון און די חכמים, ס'איז דא פארשידענע מענטשן וואס האבן א exclusive קרבן. דער כהן המשיח, דער כהן וואס מ'האט געזאלבט מיט די שמן המשחה, דער כהן גדול, און דער נשיא, דאס איז דער קעניג וואס רופט מען כלל, דער קעניג פון כלל ישראל. so דער כהן המשיח אויב ער האט בטעות גע'פסק'נט wrong, דארף ער ברענגען א קרבן פאר דעם, אבער ס'דא א special קרבן, ער דארף ברענגען די פר כהן המשיח, ס'איז א פר, א זכר פאר די חטאת. ווען דער נשיא, דער קעניג האט געמאכט א mistake, דארף ער ברענגען א שעיר, אנדערש ווי א regular קרבן וואס איז א כשבה אדער א שעירה א נקבה. ווייל די מחלוקת פון רבי שמעון די חכמים גייט זיין, וואס וועט זיין א regular מענטש, א הדיוט, האט געטון דעם mistake, פאר ער האט געברענגט זיין קרבן, he was selected צו זיין כהן גדול אדער דער כהן, דער כהן משיח אדער דער מלך. so די חכמים האלטן איך קוק בשעת די עבירה, בשעת די עבירה איז ער געווען א הדיוט, דארף ער ברענגען א קרבן פון א הדיוט, א כשבה אדער א שעירה. ר' שמעון דינגט זיך און ער האלט אז אויב האסטו אויסגעפונען אויף די עבירה פאר דו ביסט געווארן appointed, ברענגסטו טאקע די regular קרבן, אבער אויב האסטו אויסגעפונען once you are certified אלס די מלך אדער כהן גדול, ברענגסטו נישט ברענגסטו נישט די regular קרבן נאר דו ברענגסט די special קרבן. ווייל די גמרא דא וויל צוגלייכן די פאל וואס מרובים שנתמעטו, ס'איז געווען רוב, מ'איז מחיוב געווארן א קרבן, און יעצט זענען זיי געווארן ווייניגער similar צו די מחלוקת ר' שמעון און די חכמים. לויט די חכמים קוק איך נאר בשעת די עבירה, so ביי די פאל וואלט מען געדארפט ברענגען די פר העלם דבר של ציבור, בשעת די עבירה זענען זיי געווען רוב. לויט ר' שמעון איז תלוי ווען האט מען אויסגעפונען די עבירה, אויב מען האט אויסגעפונען בשעת זיי זענען נאך געווען רוב, דארף מען ברענגען די קרבן, אויב האט מען אויסגעפונען נאכדעם וואס זיי זענען געווארן ווייניגער, גייען זיי זיין פטור. אבער טאמער איז געווען א פארקערטע פאל, ווען ס'איז געווען מיעוטן וואס איז נישט געווען רוב, ונתרבו, און נאכדעם זענען זיי געווארן רוב, אויף אזא אופן איז מתחילה נישט געווען קיין חיוב קרבן, נאר א מיעוט הקהל האט געדארפט איז האט געזינדיגט. אזוי אויך, יעדער איינער פאר זיך איז פטור פון א חטאת, אזוי האט מען געלערנט אין די משנה, ווייל ער האט געטון according צו וואס בית דין האט געהייסן, קען מען נישט האבן קיין טענות צו אים. אבער נאכדעם זענען געשטארבן אפאר פון די וואס האבן נישט געזינדיגט, איז יעצט אויסגעקומען, אין other words, די וואס האבן נישט געפאלגט, די 49 percenters וואס האבן נישט געפאלגט, זענען די 51 percenters וואס האבן נישט געזינדיגט, זיי האבן נישט געפאלגט די בית דין זענען געשטארבן, און ממילא איז יעצט געווארן אז די חוטאים זענען געווארן די רוב פון די קהל. מען האט אויסגעפונען זיי האבן געזינדיגט, איז די גמרא דן איז מען מחיוב אדער נישט, מאי, וואס איז דעמאלטס די הלכה? מי פליגי צי דא איז אויך דא די מחלוקת רבי שמעון ורבנן, אין other words, 51 percent האט נישט געזינדיגט, די פון די 51 וואס האבן נישט געזינדיגט זענען געשטארבן אפאר, יעצט זענען געווארן די וואס האבן יא געזינדיגט suddenly נאך די עבירה געווארן די רוב. צי זאג איך רבי שמעון דאזיל בתר ידיעה מיחייב, ווייל בשעת די ידיעה האט זענען זיי שוין געווען די רוב, אויב אזוי איז מחייב א קרבן. ורבנן דאזלי בתר חטאת בשעת די צייט פון די חטא פטרי גייען זיין פטור, ווייל דעמאלטס זענען זיי נאר געווען א מיעוט. אוי לא, קען זיין ס'נישטא קיין, קען זיין ס'נישט די די רבי שמעון און די חכמים דינגען זיך נישט מיט דעם, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? זאגט די גמרא ותסברא ווי קענסטו צוגלייכן די צוויי שאלות? אימר דשמעת ליה לרבי שמעון דאזיל אף בתר ידיעה, ווען האט מען געהערט אז רבי שמעון גייט אויך נאך די ידיעה, ער גייט אויך נאך בשעת מען האט אויסגעפונען די עבירה, היכא דהוה ידיעה ואחטאה בחיוב, סיי די ידיעה סיי די actual עבירה איז געווען בשעת ס'איז געווען א חיוב חטאת, אבער מען זאל גיין נאך ידיעה אליינס צו ברענגען א חטאת לא חטאה אן זיך רעכענען בשעת די עבירה, מי שמעת ליה האט מען דען געזען רבי שמעון זאל האלטן אז מען איז מחיוב? זיכער נישט, ווייל דעם קיין אויב גייסטו זאגן אז רבי שמעון איז דן דווקא נאר אליינס אויף די שעת הידיעה, so א כהן א משיח און א נשיא וואס האבן אויסגעפונען איינמאל זיי האבן שוין אויסגעפונען, ליתו כי אשתא זאלן זיי ברענגען אזוי ווי זיי זענען יעצט א פר כהן משיח אדער א שעיר. אבער רבי שמעון זאגט נישט אזוי, ער פטר'ט זיי completely. אלא נאר וואס דען רבי שמעון חטאה וידיעה בעי, ער דארף האבן סיי בשעת די חטא סיי בשעת די ידיעה. פארדעם האט רבי שמעון געפטר'ט די פר כהן המשיח און די נשיא וואס האבן אויסגעפונען נאכדעם that they were appointed, ווייל ס'האט זיך גע change ט זייער דין פון די קרבן און איך קען זיי נישט מחייב זיין מיט קיין שום קרבן. אויב אזוי ביי די פאל ווען ס'געווען א מיעוט שנתרבו זענען זיי פטור לויט יעדע איינע פון די פר העלם דבר של ציבור, ווייל בשעת די חטא זענען זיי געווען פטור. קומט אויס אז מרובים ונתמעטו איז די מחלוקת, לויט די רבנן איז מען מחיוב, לויט ר' שמעון איז מען פטור. יעצט אויב איז געווען מיעוטין ונתרבו דכולי עלמא פטור פארוואס? ווייל די חטאת איז געווען בשעת די פטור ווען זיי זענען נאך געווען א מיעוט. ווייל אונז האבן מיר געזאגט די משל מרובים שחטאו איז געווען לאמיר זאגן 51 האבן געזינדיגט און 49 האבן נישט געזינדיגט, ס'איז געשטארבן אפאר פון די וואס האבן נישט געזינדיגט, זיי זענען יעצט געווארן די מיעוט. ווייל לכאורה קען זיין א צווייטע מהלך אויך, לאמיר זאגן פון ווען מ'האט געזינדיגט זענען אפאר קינדער געווארן בר מצוה, איז יעצט געווארן אז נאך 10 בחורים זענען צוגעקומען, ממילא זענען זיי געווארן די רוב. נאר דרך אגב, די כתב סופר שרייבט, וואס איז די גרויסע שמחה פון א בר מצוה, יעדער איינער פרייט זיך אזוי מיט, מען טאנצט, מען מאכט א גאנצע עסק, וואס איז די big deal פון א בר מצוה, what's so big deal, יא 13 לייגט תפילין, okay, זאל זיין, איז ער מסביר אז כלל ישראל איז א ארמעי, ס'איז אזוי ווי soldiers, מען דארף אייננעמען א מדינה, מען דארף, האט א תפקיד, מען דארף fix ן די roads, whatever it should be, וואס מער soldiers דו האסט, איז אלץ די load, די burden, איז ווייניגער אויף דיר, so במילא, ער מאכט דיך גרינגער, ער טראגט א חלק פון די עול פון כלל ישראל, א חלק פון די ערבות, יעדע בחור וואס ווערט בר מצוה איז נאך א soldier אין די army, ממילא מאכט ער גרינגער פאר אונז אלע, פאר דעם זעמיר אזוי excited. בוי. Your pulling power שטערקער. ס'איז נאך soldiers. טאמער ס'איז דא א מלחמה קעגן די יצר הרע. יא, beautiful. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. וואס וועט זיין הורו בית דין אז חלב איז מותר? בית דין געבט ארויס א פסק, חלב איז מותר. וואס איז מיעוט הקהל? די עולם צעכאפט זיך, די גאלערעטעס stocks shoot up, ס'איז א נייער flavor גאלערעטע. וחזרו בית דין בהן, בית דין pulls back it was a mistake. נאכדעם, בית דין האט געמאכט א mistake, קומט איינער וואס ווייזט אויס פארקערט, והורו זיי האבן נאכאמאל געזאגט ס'איז מותר, ועשו מיעוט אחר, another עולם האט יעצט גע follow ט די נייע פסק. לאמיר זאגן שבט ראובן האט גע follow ט די ערשטע פסק, שבט שמעון האט גע follow ט די צווייטע פסק. מאי, קען איך מצרף זיין די צוויי מיעוטים וואס combined זענען זיי רוב אדער נישט? כיוון דשתי ידיעות נינהו זענען צוויי separate ידיעות אז זיי האבן געזינדיגט, לא מצטרף קען זיי נישט מצרף זיין, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דאידי ואידי חלב ווי ביידע זענען וועגן די זעלבע סארט חלב, מצטרף קענען זיי מצרף זיין צו זיין א רוב הקהל, איז דא א חיוב פון א פר העלם דבר של ציבור. צווייטע שאלה, ואם תמצא לומר אויב דאס וועלן זאגן כיוון דאידי ואידי חלב ווי אז זיי גייען זיך יא מצרף מצטרף ווייל ביידע זענען פון די זעלבע עבירה, וואס וועט זיין מיעוט בחלב שעל גבי הקיבה, two different flavors חלב, איינס וואס איז געווען אויף די קיבה און מיעוט בחלב שעל גבי דקין אויף די קישקעס אויף די intestines, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? הכא ודאי כיוון דבתרי קראי קאתי, מ'לערנט עס ארויס פון צוויי אנדערע פסוקים לא מצטרף, ס'טאקע ביידע חלב אבער different types different לימודים זענען זיי זיך נישט מצרף, או דילמא כיוון דאידי ואידי חלב ווי ביידע זענען חלב מצטרף קען מען יא מצרף זיין. נאר ואם תמצא לומר שם חלב הוא, ס'איז איין חלב און מצטרף קען מען זיי combine ען, וואס וועט זיין בחלב ומיעוט בדם, א חלק מיעוט בחלב און מיעוט בדם, א חלק פון כלל ישראל האט עובר געווען א פסק פון בית דין אין חלב, און א חלק האט עובר געווען אויף די, זיי האבן געגעסן דם, מאי וואס איז די הלכה? הכא ודאי דתרי איסורין נינהו צוויי separate איסורים, וכיוון דאין איסורין שווה, לא מצטרף קען מען זיי נישט מצרף זיין, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דקרבנן שווה, ביידע האבן די זעלבע קרבן, סיי א כשבה סיי א שעירה פאר די חטאת, מצטרף זאל מען יא קענען מצרף זיין, they should be combined. יעצט ואם תמצא לומר כיוון דקרבנן שווה מצטרף, יא די קרבן איז די זעלבע קען מען זיי מצרף זיין, וואס וועט זיין מיעוט בחלב און מיעוט בעבודת כוכבים? מאי וואס איז דאמאלס די הלכה? הכא ודאי, אין איסורין שווה ואין קרבנות שווה, two different bar codes פאר די עבירה און צוויי אנדערע סארט קרבנות, אויב אזוי איז ער זיך נישט מצרף, או דילמא כיוון דאידי ואידי כרת הוא למעשה די עונש איז די זעלבע, מצטרף זאל עס יא קענען מצרף זיין, תיקו בלייבט מיט די שאלה מען פסק'נט נישט. וואס הייסט בדם? בית דין האט געפסק'נט. בית דין האט געפסק'נט אז דם איז מותר. די בהמה, די בהמה'ס דם איז יא מותר. לעבער איז בעצם דם. liver איז basically בלוט. און ס'איז מותר. מ'איז דא געמעגט ארויס פון פסוקים אז ס'איז מותר. לאמיר זאגן מ'זאגט אז kidneys איז אויך מותר. כ'האב א שוואכקייט צו די צוויי זאכן. kidneys און לעבער. שוין. so מ'האט עס מתיר געווען. קען נישט מתיר זיין אזא סטארי וואס איז נישט. אה, זעסטו, דאס איז גאנץ פאר דא של ציבור. איבעיא להו האבן א ישיבה ווייטער געפרעגט א שאלה. וואס וועט זיין הורו בית דין שחלב מותר? בית דין האט געפסקנט אז certain חלב איז מותר, ועשו מיעוט הקהל און אז חלק פון די קהל האט געפאלגט זיי האבן געגעסן. ומת אותו בית דין, ס'איז געווען א מגיפה, ס'איז געווען א contagious disease, און די בית דין איז געשטארבן. ועמד בית דין אחר, קומט א צווייטע בית דין, וחזרו והורו, זיי האבן אויך געזאגט אז ס'איז מותר. ועשו מיעוט אחר, און יעצט איז געגאנגען נאך א חלק פון קהל און געטון according צו די צווייטע פסק, ס'איז צוויי אנדערע בית דין'ס, צוויי אנדערע קהל'ס, קען מען זיי מצרף זיין זיי זאלן יעצט זיין די רוב אדער נישט? זאגט די גמרא אליבא דמאן דאמר בית דין מייתי לויט די שיטה וואס האלט אז ווער ברענגט די פר העלם דבר של ציבור דאס איז בית דין אליינס דאמאלס לא תיבעי לך איז זיכער אז מען קען זיי נישט מצרף זיין דא ליתנהו די first בית דין איז not around קען מען זיי נישט מצרף זיין. אלא כי תבעי לך, ווען דען איז די שאלה, אליבא דמאן דאמר ציבור מעשה, אז ווער ברענגט די קרבן? דער ציבור. מאי, וואס זאל, וואס איז די הלכה? ציבור הוא קהל, למעשה די עולם וואס האט דארף ברענגען די קרבן איז יעצט דא, קען מען זיי מצרף זיין אדער נישט? או דילמא, ידיע, ג עמוד ב', ידיע דההוא בית דין דהורי בינן, מען דארף האבן אז די בית דין זאל rectify ען זייער mistake, און ממילא זיי זענען נישט דא, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. אמר רבי יונתן, מאה שישבו להורות, interesting number, הונדרעט דיינים וואס פסק'נען, אין חייבין עד שיורו כולן, אלע הונדרעט דארפן מאכן די mistake. Now, אסאך פרעגן right away, ראשונים זענען busy, וויאזוי איז שייך א בית דין של מאה? די בית דין הגדול איז געווען עין א', דער רמב ם שרייבט אז just like ס'קען נישט זיין פאר די בית דין הגדול ווייניגער ווי 71, קען אויך נישט זיין מער ווי 71, so וויאזוי איז שייך הונדרעט? So ס'דא וואס זאגן ס'איז מער א theoretical question, ס'איז נישט קיין למעשה'דיגע שאלה. אבער אנדערע ברענגען פון דא א ראיה, נישט אזוי ווי דער רמב ם. דער רמב ם שרייבט אז ס'קען זיין ווי גרויס בית דין זאל נאר זיין. זיי ברענגען פון דא אז ס'קען נישט זיין, פון דא ברענגען זיי א ראיה, ס'מעג, דער רמב ם שרייבט ס'קען נישט זיין מער ווי הונדרעט. דא זעהן מיר אז ס'קען יא זיין הונדרעט, so מילא איז א פראבלעם. ס'דא וואס האבן געוואלט זאגן, לויט די מהלך פריער, אז יעדע שבט איז considered א separate קהל, separate זיי qualify ען, און א בית דין פון א שבט qualifies פאר פעלין דבר של ציבור, רבי יהודה, אויב אזוי איז זיכער שייך א בית דין של מאה, עס קען זיין multiple בתי דינין אין איין שבט, combined האבן זיי אלע געזאגט די זעלבע זאך, אויב אזוי איז זייער שייך צו זיין. די זעלבע שבט. So א regular room איז כמעט נישט שייך אזא זאך. ווייל די בית דין הגדול. יא, אבער די regular בית דין הגדול שבירושלים, די לשכת הגזית איז נישט געווען מער ווי איינער, so ס'איז שאלה איז טאמער ס'איז א real number אדער ס'איז א גוזמא'דיגע number. שישבו להורות, זיי האבן זיך געזעצט פסק'ן, ס'מיינט נישט אין די זעלבע room. כ'מיין wifi, יא, מ'קען רעדן איין וועג צום צווייטן. איז אין חייבין עד שיורו כולן. אבער אויב איינער פון די דיינים האט נישט קיין didn't agree to this mistake, איז נישטא די פעלים דבר של ציבור. שנאמר שטייט אין פסוק, ועם כל עדת ישראל ישגו איז משמע עד שישגו כולן אלע דארפן מאכן די mistake עד שתפשט הרעה בכל עדת ישראל אין other words אלע דיינים גייען מאכן די mistake אין פסק. אמר רב הונא בריה דרב הושעיא הכי נמי מסתבר עס דארף זיין יעדע איינער דבכל התורה כולה קיימא לן אונז ווייסט מען די גאנצע תורה ווייסט מען סתם אזוי by default רובו ככולו והכא כתיב כל עדת וואס פעלט אויס די כל? הואיל וכך, אפילו הן מאה היות שטייט כל מיינט עס ממש הונדרעט נישט די רוב, איך גיי נישט גיין according צו די regular כללים פון שס, נאר דא מיינט עס ממש ממש גאנצע הונדרעט. Now אין די נוסח התפילה. Has to agree to this mistake אין פסק, יא. מ'וועט באלד זען. We'll talk about it, פרעגסט גוט. Now אין די נוסח התפילה מימים הנוראים זאגט מען מלוך על כל העולם כולו בכבודך. די טז פרעגט וואס איז די דאפלטע לשון כל און כולו? די base אויף די גמרא איז רובו איז ככולו, אויב אזוי וויל מען זאגן באשעפער אונז ווילן נישט סתם זאלסט קעניגען אויף רוב פון די וועלט, ניין אונז ווילן מלוך על כל העולם כולו, ממש ס'זאל גארנישט בלייבן נישט אונטער די אייבערשטער'ס קאנטראל חס ושלום. זאגט די גמרא איך וועל פרעגן א קשיא פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט תנן הורו בית דין זיי האבן גע'פסק'נט by mistake א היתר אויף איינע פון די איסורים, וידע אחד מהן שטעו, איינער פון די יודען ווייסט אז מ'האט געמאכט א mistake, או תלמיד וראוי להוראה אפילו נישט קיין certified דיין, ער נעמט יעצט שימוש און ער האט אויך געוואוסט אז ס'איז mistake והלך ועשה על פיהם, דער בית דין דער דיין פרייט זיך okay מ'קען עסן דבר אחר, ער האט א געלעגנהייט בית דין האט געזאגט ס'איז מותר און ער טוט אזוי even though ער ווייסט אז ס'איז נישט ריכטיג, בין שעשו ועשו עמהן סיי טאמער בית דין אליינס האט מיקל געווען און זיי ער האט גע join ט מיט זיי, ובין שעשו זיי האבן עס ערשט געטון ועשו אחריהן ער האט עס געטון separate, ובין שלא עשו ועשו זיי האבן עס נישט געטון נאר ער אליינס האט עס געטון, הרי זה חייב וזה חייב בחטאת, מפני שלא תלה בבית דין, ער האט זיך נישט אנגענומען, ער האט זיך נישט מיקל געווען וועגן די בית דין, ער האט עס געטון ווייל ער האט געוואוסט, ער האט זיך פארלאזט אז עס איז א מצוה לשמוע, אבער נישט ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי זיי, איז משמע, היי, דער מענטש וואס האט געוואוסט אז בית דין האט געמאכט א mistake, הוא דחייב, ער איז חייב בחטאת ווייל ער האט זיך נישט פארלאזט אויפן בית דין. הוא אחר, אבער א צווייטער מענטש וואס האט געטון על פי בית דין איז פטור, איז פטור פון א חטאת. ואמאי, והוא דער דיין האט נישט מסכים צו די אנדערע דיינים, לא נגמרה הוראה, you don't have a hundred, דו האסט נישט קיין anonymous vote, אויב אזוי איז משמע נישט אזוי ווי רבי יונתן. וואס? Unanimous, אויף אידיש איז עס anonymous, יא, ס'איז זייער ענליך, באט שכוח פאר מעורר זיין. ווען מ'איז אפגעפרעגט קען מען עס נוצן ווייטער, בשעת הדחק יש אומרים ככה. יא. דער תירוץ האב איך געטראפן אין א anonymous ספר. הכא במאי עסקינן. זאגט די גמרא ווייסטו וויאזוי מ'רעדט זיך דא? כגון שהרכין ההוא אחד מהם בראשו. ער האט אזוי צוגעשאקלט די קאפ כאילו ער איז מודה צו זייערע ווערטער ממילא האסטו געהאט א sort of approval פון יעדע איינעם, מ'וועט שוין נישט נוצן די ווארט unanimous. הרב סטעפאנסקי האט דא מעורר געווען א public service announcement האט ער געזאגט אז טאמער דו זיצט ביי א שיעור און האלב די עולם שלאפט און דו שאקלסט צו צום קאפ זאלסטו וויסן פאר די רעסט פון די שיעור גייט דער מגיד שיעור רעדן נאר צו דיר. So, טאמער דו ווילסט try דיך צו control ן, שאקל נישט for your own benefit, הער צו, אבער גיב נישט קיין צופיל, ווייל טאמער יא, וועסטו נישט האבן קיין מינוט מנוחה. תא שמע, איך וועל ברענגען א ראיה פון די משנה. די משנה זאגט אויף ד' עמוד ב', הורו בית דין, וידע אחד מהן שטעו, בית דין איז מיקל, און ער זאגט, איינער ווייסט אז זיי האבן געמאכט א mistake, ואמר להן, ער זיי מעורר, טועין אתם, עטס מאכטס א mistake, איז די הלכה הרי אלו פטורים זענען זיי פטור פון א פר העלם דבר של ציבור. איז טעמא, די reason פארוואס מ'איז פטור, דאמר להן, ווייל ער האט זיי מעורר געווען בפירוש, טועין אתם, you're making א mistake, די פטורים פאר דעם זענען זיי פטור. אבער הוא שותק משתיק, ער רוקט זיך נישט, ער שווייגט, איז משמע, חייבין זענען זיי יא מחיוב. וגמר לה ההוראה, דאס איז considered א unanimous פסק. ואמאי, פארוואס, ולא הורו כולן, ס'איז דאך נישט געווען יעדער איינער, לויט רבי יונתן וואלט מען נישט געדארפט זיין חייב די פר העלם דבר של ציבור. אמרי האט די גמרא געענטפערט חלאה הכי נמי וועל איך אויך זאגן כגון שהרחיב בראשו, it sounded as if he approves and agrees מיט זייער פסק. מתיב רב משרשיא האט רב משרשיא געפרעגט א קשיא פון רבי יונתן פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט סמכו רבותינו על דברי רבי שמעון בן גמליאל ועל דברי רבי אלעזר ברבי צדוק שהיו אומרים וואס זיי די צוויי האבן געזאגט, אין גוזרין גזירה על הציבור אלא אם כן רוב הציבור יכולין לעמוד בה, מען געבט נישט ארויס קיין גזירה טאמער די עולם קען נישט אויספאלגן די פסק. ואמר רב אדא בר אבא, מאי קרא ווי זעט מען עס ארויס אין א פסוק? שטייט אין פסוק במארה אתם נערים, אזוי ווי אין א קללה, ער זענטס busy מיט א קללה, ואותי אתם קובעים, הגוי כולו. ס'איז משמע די גזירה איז נאר חל טאמער ס'איז הגוי כולו across the board. די פסוק ברענגט דארטן ארויס, די עולם האט נישט געגעבן דארטן מעשרות, זאגט די פסוק ס'איז considered אזוי ווי א גזילה פון די אייבערשטער, since it was approved די amounts הגוי כולו יעדער איינער, איז ממילא since everybody agreed איז רובו ככולו, איז די רוב פון די ציבור קען איז דארף קענען לעמוד בו, דארף קענען ביישטיין די נסיון. פון דא לערן איך ארויס מ'איז נישט גוזר א ציבור א גזירה אויפן ציבור נאר טאמער רובו ככולו, רוב פון די ציבור גייט קענען מקיים זיין די פסק. על כל פנים, והא הכא דכתיב הגוי כולו, די ווארט וואס שטייט איז יעדע איינער, און מען לערנט ארויס ורובו ככולו דמי, אז רוב הקהל קענען ביישטיין די נסיון, אויב אזוי ביי די פר העלם דבר של ציבור even though ס'שטייט כל עדת ישראל, לכאורה מיינט עס רוב, ווער זאגט ס'מיינט יעדע איינער? לכאורה תיובתא דרבי יונתן תיובתא, לכאורה איז דא א קשיא אויף רבי יונתן און ער איז טאקע אפגעפרעגט שאך מאט. ואלא נאר וואס דען? דער אויב די קול קומט נישט לערנען אזוי ווי רבי יונתן אז ס'מיינט ממש יעדע איינער, מאי כל עדת דקאמר רחמנא, פארוואס טאקע האט האט אויסגעפעלט דער קול? ס'קען שטיין סתם עדת די עדת ישראל וואס וועט אזוי טוהן. זאגט די גמרא הכי קאמר, אי איכא כולם טאמער אלע זיצן דארט בשעת מעשה, all seats have to be full, הויא הוראה, דאמאלס איז עס א פסק, ואי לא, לא הויא הוראה, טאמער ס'פעלט א seat איז עס נישט קיין פסק, so יוסי האט דא געפרעגט אויב איינער abstained, לכאורה פון די גמרא איז דא משמע, אפילו ער abstained, ער איז דארט געווען בשעת מעשה, איז ער שוין certified, ס'הייסט אזוי ווי יעדער איינער איז דא געווען, even though ער דארף נישט אלע 71 זאלן זיך מצרף זיין צו די פסק, אבער מיט דעם אלעם, זיי דארפן זיין involved אין די give and take, זאלן אלע זיצן דארטן, טאמער זענען זיי אלע געווען involved, נישט אפילו ס'איז נאר געווען א רוב, גייט מען שוין ברענגען די פר העלם דבר של ציבור. כולי עלמא מודה, די גאנצע וועלט איז מודה. ס'נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך אז כולי עלמא מודה. יא, עס מיינט רוב. כולי עלמא מודה פשוט מיינט אז we agree. ס'איז די אנגענומענע פסק. מ'האט אנגענומען אזוי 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 פירט מען זיך, ווייסטו. די גאנצע וועלט? יא, אבער special ווען איינער דינגט זיך גייסטו זאגן כולי עלמא מודה. נישט קיין חילוק, יא, so ס'איז ביי אונז איז זיכער נישט קיין ראיה פון דעם וואס מ'זאגט כולי עלמא מודה. אמר רבי יהושע, עשרה שיושבים בדין זאל וויסן, 10 רבנים זיצן, איינער איז טאקע די אב בית דין לאמיר זאגן, אבער זאלסטו וויסן, קולר תלוי בצוואר כולם, קולר איז געווען די chain, די heavy chain וואס מ'פלעגט ארויפלייגן אויף א מענטש, וואס האט ארויסגעפירט למיתה אדער א עבד ביי auction, דאס איז געווען די קולר, so די אחריות ליגט אויף אלע דיינים across the board. פרעגט מיר פשיטא, אוודאי, אלע זענען זיך מצרף, אוודאי זענען זיי involved, הא קא משמע לן, דאפילו תלמיד בפני רבו, און ער זעט ווי די רבי מאכט א mistake, אויב שווייגט ער, איז ער אויך responsible, מ'לערנט ארויס פון די פסוק אין סנהדרין, לא תגורו מפני איש האט נישט מורא פון די, פארשטייט זיך מ'דארף עס טון בדרך כבוד, ס'זאל זיין בדרך ארץ, אבער ווי אזוי עס טון זאלסטו פרעגן דיין orthodox rabbi ווי אזוי צו correct ן דיין רבי, אבער מ'דארף מעורר זיין אפילו א תלמיד, און דאס איז א חידוש, אפילו ער איז נישט פון די official דיינים, בין איך אויך מרבה אז ער האט אויך די אחריות. To prove that point, רבינא כי הוה נפיק לבי דינא, רבינא איז ארויסגעגאנגען אין בית דין, מייתי עשרה תנאי דבי רב לקמיה, האט ער געברענגט 10 תלמידי חכמים פון בית מדרש, פון בית דין, פון כולל, whatever איז, זיי זאלן מיטהאלטן די הלכה, כי היכי דנמטיהון שיבא מכשירי, אז אזוי וועל איך נאר באקומען א קליינע portion, א קליינע שטיקל פון די גרויסע beam, in other words, טאמער מ'גייט מיך punish ן פאר דעם וואס איך האב געזאגט א wrong פסק, וועל איך נאר האבן א חלק פון די אחריות, יעדער איינער גייט זיין responsible, so וואס מער איז בעסער. רב אשי כי הוה מייתי טריפתא לקמיה, רב אשי האט געברענגט א שאלה פון א טרייפה פון א בהמה, מייתי עשרה טבחים ממתא מחסיא, האט ער געברענגט 10 professional butchers וואס האבן גוט געקענט די הלכות פון די שטאט מחסיא, זיי האבן גוט געקענט דיני טרייפות, און מותיב קמיה האט זיי אוועקגעזעצט אין front פון אים, אמר האט ער געזאגט די זעלבע זאך, כי היכי דנמטיהון שיבא מכשירי, זיי זאלן אויך באקומען א חלק פון די אחריות, פון דעם ביי א גט. ביי חליצה גראדע איז דא א separate זאך ווייל די שטייט אז מ'זאל ארויסזאגן בית חלוץ הנעול וואס מער מענטשן, אבער ביי א גט ברענגט מען אויך אריין מענטשן, פארוואס ס'זאל זיין אין front פון נאך מענטשן טאמער איינער האט עפעס א פראבלעם זאל מען מעורר זיין right away, מ'איז מ'דינט דא מיט דיני כריתות הארבע הארבע הלכות זאל מען קענען correct ן immediately. זאגט די הייליגע משנה. הורו בית דין, בית דין האט געזאגט א היתר, א certain עבירה וואס איז דא א חייב כרת, א חיוב כרת, רוב ציבור האט מיקל געווען based אויף דעם. וידעו שטעו, זיי געפינען אויס זיי האבן געמאכט א mistake. וחזרו בהן, זיי האבן זיך צוריקגעצויגן פון זייער wrong פסק, זיי דארפן יעצט ברענגען די פאה נדבה של ציבור. בין שהביאו כפרתן סיי טאמער זיי האבן שוין געברענגט די פאה נדבה של ציבור, ובין שלא הביאו כפרתן האבן נאכנישט געברענגט די קרבן, והלך, איינער וואס איז געגאנגען ער האט נישט געהערט אז די רבנים האבן צוריקגעצויגן, ועשה על פיהם, און ער האט געטון according צו זייער פסק, ר' שמעון פוטר, ר' שמעון זאגט ער איז off the hook, דער מענטש גייט נישט באקומען די פאה נדבה של ציבור, ווייל ער האט געטון די עבירה נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די קרבן. ר' שמעון האלט מ'איז פטור אפילו פון א private חטאת ווייל למעשה האט ער זיך פארלאזט אויף בית דין, האלט ר' שמעון he is off the hook ער ברענגט נישט קיין קרבן. ר' אלעזר אומר, ספק ס'איז א ספק טאמער ער איז included אין די פאה נדבה של ציבור אדער נישט, און ממילא דארף ער ברענגען די אשם תלוי, אשם תלוי מיינט ס'איז א ספק, מ'ווייסט נישט ער איז יא מחיוב נישט מחיוב, איז דא א designated קרבן special פאר דעם. איזהו ספק, וואס הייסט א ספק מ'זאל זיין חייב א אשם תלוי? יושב לו בתוך ביתו, טאמער געזעצן ביי זיך אינדערהיים חייב איז ער מחיוב צו ברענגען א אשם תלוי, ווייל ער האט געקענט אויסגעפינען גרינגערהייט אז בית דין האט גע change ט זייער פסק. טאמער איז אבער געווען הלך לו למדינת הים, איז דאמאלס פטור, איז ער פטור פון אשם תלוי ווייל ער האט נישט געהאט קיין וועג צו וויסן, WhatsApp האט נישט געארבעט אין די ocean, ממילא האט מען נישט געקענט וויסן אז בית דין האט חרטה געהאט, ממילא דארף ער נישט ברענגען קיין אשם תלוי. קומט אויס מחלוקת ר' שמעון און ר' אלעזר איז דווקא ווען דער מענטש איז געזעצן ביי זיך אינדערהיים, טאמער איז ער געגאנגען למדינת הים און דארט געטון די עבירה, איז יעדער איינער מודה אז פטור אפילו פון א אשם תלוי. אמר רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא אזוי, מודה אני בזה, איך בין מודה ביי דעם מענטש וואס איז געגאנגען למדינת הים שהוא קרוב לפטור מן החובה, ער איז מער tilting אויף די וואגשאהל צו די פטור, ממילא דארף ער נישט ברענגען א אשם תלוי. אמר לו בן עזאי, האט בן עזאי געזאגט, מאי שנא מזה, מאי שנא זה מן היושב בביתו, וואס איז דאס אנדערש ווי דער וואס זיצט אינדערהיים, ער ווייסט אויך נישט. האט רבי עקיבא געענטפערט, שהיושב בביתו, אפשר היה לו לשישמע, דו קענסט אויסגעפינען אז בית דין האט חרטה געהאט, it's very easy, ער איז געגאנגען אין בית מדרש האט ער מסתמא געהערט. אבער וזה, דער וואס איז געגאנגען אויפן ים, לא היה לו אפשר שישמע, ממילא איז ער, ער פארלאזט זיך אינגאנצן אויפן בית דין, ממילא איז ער פטור פון די אשם תלוי. זאגט די משנה, הורו בית דין לעקור את כל הגוף, טאמער די בית דין האט גע'פסק'נט מ'זאל אויסרייסן א complete דין פון די תורה, נישט א חלק פון די איסור. למשל, זיי האבן געזאגט אמרו אין נידה בתורה, ס'איז נישטא קיין דין נידה בתורה, אדער אין שבת בתורה, אין עבודת כוכבים בתורה, הרי אלו פטורין, דא איז נישטא די פאה נדבה של ציבור. טאמער ס'איז געווען הורו לבטל מקצת, ולקיים מקצת, they altered דאס נישט, they excluded a certain part, הרי אלו חייבין. יעצט כיצד, וויאזוי קען זיין א פאל פון ביטול מקצת און קיום מקצת? אמרו יש נדה בתורה, ס'דא די הלכות פון א נדה בתורה, אבל הבא על שומרת יום כנגד יום איז פטור. so די סנהדרין האבן גע'פסק'ט אז שומרת יום איז טהור כנגד, א שומרת יום טהור כנגד יום טהור איז נישט included אין די איסור נדה של התורה. so פשוט איבערצוגיין די דינים, די דין תורה איז ווען א פרוי זעהט דם איז זי א נדה לשבעת ימים, סיי טאמער זי האט געזעהן אלע זיבן, סיי טאמער זי האט נישט געזעהן, that's it, טאמער ס'האט זיך געענדיגט די זיבעטע טאג טובל'ט זי זיך ביינאכט, איז זי מותר לבעלה. נאך די ימי נדה איז דא די ימי זיבה, טאמער זי האט זעהן בלוט אין דיע טעג האט זי א דין אזוי ווי א זבה, די דין הזבה ווענדט זיך וויפיל טעג זי האט געזעהן, טאמער ס'איז געווען איין טאג אדער צוויי טעג איז זי טמא יענע טאג וואס זי האט געזעהן, און ביינאכט די נאכט שפעטער, און מ'דארף היטן א יום שלם בטהרה. אין other words, אויב האט זי נישט געזעהן בלילה קען זי זיך טובל'ען נאך די נץ החמה, אויב זי האט נישט געזעהן די א גאנצן טאג איז זי מותר לבעלה בלילה. יעצט דאס איז considered א זבה קטנה אדער שומרת יום כנגד יום, זי היט איין טאג טהרה כנגד איין טאג אדער צוויי טעג פון טומאה וואס זי האט געזעהן. איינמאל ס'גייט אדורך די די טעג, נאכדעם ס'גייט אדורך 11 טעג די ימי הזיבה, אויב זי האט געזעהן פון דא און ווייטער, she goes back to the original counting process. so זי זאגט די זאגט די משנה, אויב האבן זיי געזאגט אז ס'דא א דין נדה בתורה, אבער עס נישט נגד יום, שומרת יום כנגד יום, דאס הייסט ער האט באשטימט מקצת און גע cancel ט מקצת. יש שבת בתורה, אבל המוציא מרשות היחיד לרשות הרבים פטור, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אדער יש עבודת כוכבים בתורה, אבל המשתחווה פטור, ביקן נישט, הרי אלו חייבין, דא איז דא די original פאה נדבה של ציבור, שנאמר שטייט אין פסוק, ונעלם דבר מיינט א חלק פון די זאך, דבר איז פארלוירן געווארן פון זיי, א פרט פון די איסור, ולא כל הגוף. ס'איז געשטאנען אין די משנה רבי שמעון פטר'ט א יחיד וואס האט געטון בהוראת בית דין, אפילו נאכדעם וואס בית דין האט שוין חרטה געהאט, אפילו ער זיצט ביי זיך אינדערהיים. אמר רב יהודה אמר רב, מאי טעמא דרבי שמעון, וואס איז פשט פון רבי שמעון פון דער סברה, פארוואס א יחיד וואס האט געטון א בהוראת בית דין אפילו ער זיצט ביי זיך אינדערהיים, הואיל וברשות בית דין הוא עושה, למעשה ער פארלאזט זיך אויפן בית דין'ס פסק, ממילא איז ער פטור מן החטאת. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן א slightly different לשון. אמר רב יהודה אמר רב, אומר היה רבי שמעון, כל הוראה שיצאה ברוב ציבור, רוב ציבור האבן געטון according צו די פסק פון בית דין, יחיד העושה אותה איז פטור מחטאת אפילו נאכדעם וואס בית דין האט שוין חרטה געהאט. פארוואס? לפי שלא ניתנה הוראה, מ'האט נישט געזאגט א הלכה אז הוראה פטר'ט פון א חטאת, אלא להבחין בין שוגג למזיד. אין other words, דער פאל ווען בית דין האט געפטר'ט, מתיר געווען א certain זאך, לערנט אונז, א מענטש וואס פירט זיך according צו דער פסק, איז א שוגג און נישט קיין מזיד. און אויב אזוי איז נישטא קיין חילוק אויב ער האט עס געטון פאר בית דין האט חרטה געהאט, צו נאך בית דין האט חרטה געהאט, בכל אופן ער טוט עס according צו די פסק פון בית דין, איז ער considered א שוגג און ממילא גייט מען אים פטר'ן אזוי ווי א יחיד וואס האט געטון אזוי בהוראת בית דין, he is off the hook. קומט אויס, רב האט געלערנט אז די reason פון רבי שמעון וואס פטר'ט אים, ווייל ער האט געטון according צו בית דין. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. פר העלם דבר של ציבור איז שעירי עבודת כוכבים וואס די ציבור איז מחיוב אין דעם, בתחילה גובין עליהן, אנהייב גייט מען ארום מען collect געלט פון יעדע איינע, און מען גייט נישט צו די תרומת הלשכה ווי די סלאגאן מען האט איינגענומען געלט פון די גאנצע עולם איין מאל א יאר, נאר מען גייט דעמאלס ארום גיין שאפן געלט, די fundraisers גייען ארויס, מען שאפט געלט פאר די קרבן, דברי ר' שמעון. רבי יהודה אומר ניין, מתרומת הלשכה הם באים, נעמט עס פון די רעגולער קאסע. נו אמאי, פארוואס זאגט ר' שמעון אין די משנה יחיד איז פטור פון א חטאת, אפילו אויב ער האט עס געטון נאכדעם וואס מען האט שוין מקריב געווען די פר העלם דבר של ציבור? קען מען דען זאגן אויף אזא אופן איז א תולה בדעת בית דין? ר' שמעון אליינס האלט די ברייתא האלט מען נעמט צוזאם געלט פון יעדע איינער. כיוון דגבי להו, אויב מען גייט ארום collect ן אלע בתי מדרשים רבותי, ס'איז דא א collection יעצט ס'דא א raise it קאמפיין פאר א קרבן, הא הוה ליה הודעה, האט ער דאך געוויסט דערוועגן, אויב אזוי פארלאזט ער זיך שוין מער נישט אויף בית דין, פארוואס זאל ער זיין off the hook? ס'איז מיר איבעיא סתם מיט די וואס ערליכע זאגן כגון שגבו סתם, מ'האט טאקע געזאגט ס'דא א חיוב פון א קרבן, מ'בעט די עולם זאל אריינטשיפן, האט ער נישט געוויסט אז בית דין האט חרטה געהאט, so ער איז נאך under די impression אז בית דין האט נאך נישט חרטה געהאט, ואיבעית אימא אויב וואס זאל איך דיר זאגן כגון דלא הוה ליה במתא, ער איז געפארן אויף א ביזנעס trip, האט ער נישט געוויסט אז בית דין האט חרטה געהאט. ואיבעית אימא וואס זאל איך זאגן א צווייטע תירוץ, רב כאידך תנא סבר, רב האלט אזוי ווי די אנדערע תנא, וואס הייסט לגבי איינמאנען די געלט ביי די פר העלם דבר של ציבור, דתניא איפכא אונז האבן געלערנט א ברייתא ווי די שיטות פון רבי יהודה און רבי שמעון אויף flip. בתחילה גובין לה דברי רבי יהודה, רבי יהודה זאגט מען גייט יעצט ארום גיין שאפן נייע געלטער. רבי שמעון אומר מתרומת הלשכה הם באין, אויב אזוי לויט רבי שמעון לויט די וועג האט ער נישט געדארפט וויסן אז מען גייט ארום פאר די פראבלעם און ממילא he's gonna be off the hook גייט ער זיין פטור. אין די פרשה די וואך אין אנהייב פרשה רעדט מען וועגן די בכור וואס באקומט פי שניים. ס'האבן אנגעקומען א משפחה צו די שואל ומשיב צו א דין תורה, די בכור האט פארלאנגט פי שניים ער איז די עלטסטע, טאטע געשטארבן, עס קומט אים א double portion, די ברידערס האבן געטענה'ט, זיי האבן קיינמאל נישט געהערט אזא זאך, double portion ווייל ער איז די עלטסטע, וואס האט עס מיט אונז צו טון, it's not fair. שלום אייש האט געזען ער האט דא צו טון מיט א פרי האדמה, ער האט געזען מיט וועם ער deal ט דא, האט ער געוואוסט אז ברענגען א ראי' פון א פסוק וועלן זיי זיך דינגען, ס'איז יא פשט נישט פשט, האט ער ס'איז דא א אינטערסאנטע זאך אין די תורה, יעדע אות פון די אלף בית איז מער, גייט בהדרגה, ג' ד', each one is more. דא איין דריי אותיות וואס זענען double פון די פריערדיגע, די בית איז double פון א', די כ' איז double פון י', די ר' איז double פון ק', אלע אנדערע זענען נישט exactly double. האסט א גימטריא, א ראיה פון א ראשי תיבות צו א גימטריא אז בכור, בית, כ' און ר' איז double, באקומט פי שניים, היות ס'שטייט נישט אין תורה נאר ס'איז א רמז, א גוטע רמז, אויב אזוי they approved, ער האט באקומען זיין חלק און ער lived happily ever after, לאמיר צוזאמען דאנקען ראביי מינצלעס, ברוך השם ער איז דא, דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, שוין גיי ווייטער.